ס'האלט מען דף קטז עמוד ב', קדשים קלים נאכלים בכל מחנה ישראל. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש איז דאך sponsor, רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. ס'איז בערך 12 שורות פון אונטן, קדשים קלים. געשטאנען די משנה קדשים קלים נאכלים בכל מחנה ישראל. אמר רב הונא, די משנה מיינט צו זאגן אז קדשים קלים קען מען עסן בכל מקומות ישראל, וואו ס'זאל נאר זיין וואו די אידן זענען. איז די גמרא מדייק, אבל מחנה לא הוה, אין other words, היות רב הונא זאגט מחנה ישראל האט ער נישט מסביר געווען פשוט פשט, נאר ס'מיינט מקומות ישראל, וואו ס'איז דא אידן that's good, that means אז אין די מדבר איז נישט געווען קיין מחנה ישראל, ווייל ס'איז נישט געווען קיין territory וואו מ'האט נישט געמעגט עסן, נאר וואו די אידן זענען געווען האט מען דארט געקענט עסן. זאגט ר' איתיביה רב נחמן לרב הונא, ומחנות במדבר לא הוו, איז דען נישט געווען די מחנה פארשידענע officially designated levels פון מחנות, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כשם שמחנה במדבר, אזוי ווי עס איז געווען די official מחנה אין די מדבר כך מחנה בירושלים, אזוי איז אויך דא territories levels אין ירושלים, מירושלים די ערשטע פון די חומה להר הבית אינעווייניג towards די הר הבית, דאס איז מחנה ישראל, מהר הבית לשער ניקנור, אדער ווי די ליטווישע זאגן ניקאנור, איז מחנה לוויה איז מחנה לוויה, מכאן ואילך איז מחנה שכינה, והן הן כלאים שבמדבר, פון די שער ניקנור און אינעווייניג, דאס איז געווען די highest level לפנים מן הכלאים אין די משכן וואס איז געווען דארט אין די מדבר, איז משמע פון די ברייתא אז אין די מדבר איז יא געווען די מחנות, פארוואס זאגסטו אז אין די מדבר איז נישט געווען קיין מחנות? אלא זאגט די גמרא אימא זאג בכל מקום מחנה ישראל, יעדע פלאץ, קדשים קלים קען מען עסן אין יעדע פלאץ וואס איז מחנה ישראל, און אפילו אויב אינצווישן we were on the move and on the go האט מען געקענט עסן אין מחנה ישראל. פרעגט די גמרא פשיטא אוודאי קדשים קלים אין מחנה ישראל, אוודאי קען מען עסן אפילו when you're on the move, זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען once there's a change אין zip code אפסילא ביוצא it's lost אפילו ביסט נאך אלץ אין מחנה ישראל ס'איז א אנדערע zip code עס איז ארויסגעגאנגען פון די פריערדיגע זאל עס ווערן פסול you're on the way זאל עס זיין פסול קא משמע לן לאט מיך רב הונא הערן ניין ווילאנג ביסט נאך אלץ אין מחנה ישראל קענסטו נאך אלץ עסן אפילו we're still on the go. אויף רשי איז משמע אז מ'טאר נישט עסן קיין קדשים קלים בשעת we're on the move, מ'דארף ווארטן איינמאל מ'וועט פארקן נאכאמאל קענסטו ווייטער עסן אין די נייע פלאץ as well, אבער on the go ווען מ'איז אין transit ווען די speed limit איז whatever it is, מ'פארט you're on the go טאר מען נישט. תוספות זאגט ניין מ'קען עסן ווי דו ביסט אין מחנה ישראל אפילו בשעת'ן מופן אליינס קען מען אויך. אין ספר חסדי דוד ברענגט ער, באמת רשי האט אויך געהאלטן מ'קען עסן אפילו בשעת we're on the go אויף די אייזל און ס'רוקט זיך קען מען אויך עסן. נאר די סיבה פארוואס רשי שרייבט מען זאל עס עסן נאר בשעת חנייתן איז מער א איידעלע זאך. היות קדשים קלים צו עסן איז א מצוה, און עס פאסט נישט צו עסן א דבר מצוה on the go. מען דארף זיך אוועקזעצן א דבר מצוה טוט מען זיך אן די גארטל, מען עסט די סדר עסט מען מיט די שטריימל מיטן קיטל אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ס'איז א מצוה עסט מען ווי ס'דארף צו זיין נישט אז מען עסט אזוי כאפ-לאפ. פרעגט די גמרא ואימא הכי נמי, אפשר טאקע, אפשר זאלן קדשים קלים ווערן פסול בשעת we're on the move, אויף דעם אמר קרא שטייט אין פסוק ונשא אוהל מועד, דרש'נט מען, אף על פי שנשא, ס'איז צוזאמגענומען, מען פארט, אוהל מועד איז נאך אלץ considered אוהל מועד און ממילא די קדושה איז still applicable. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן יוחאי אומר, עוד אחרת היתה, ס'איז געווען א פערדע מחנה, וכל עזרת נשים ווי עס איז געווען די עזרת נשים לא היו עונשין עליה, אויב איז איינער אריין טמא'דיגערהייט אריין אין די עזרת נשים, it's not right, ס'איז א דרבנן'דיגע איסור, אבער די עונש כרת פאר אריינגיין אין די משכן, דאס איז נישט געווען, אריינגיין אין בית המקדש דאס איז נישט געווען, ובשילה לא היו אלא שני מחנות בלבד, די ברייתא לייגט דא צו, אין שילה איז נאר געווען צוויי levels. פרעגט די גמרא אז ס'איז נאר דא געווען צוויי, פשט one was missing, ס'איז נאר איינס איז נישט געווען, הי מינייהו לא הוה, וועלכע פון די דריי, שכינה, לוויה, ישראל איז נישט געווען? אמר רבה, מסתברא דמחנה לוויה הוה, ס'מוז זיין, לכאורה זאגט רבה, מחנה לוויה איז יא געווען, מחנה ישראל איז נישט געווען, פארוואס? דאי סלקא דעתך מחנה לוויה לא הוה, אויב עס מיינען אז מחנה לוויה איז נישט געווען תי"ז עמוד א', נמצאו זבין וטמאי המתים משתלחין חוץ למחנה אחת, א זב און א טמא מת זענען ארויסגעגאנגען נאר פון איין פלאץ נאר פון די מחנה שכינה און קיין איינער גייט נישט ארויס פון די צווייטע מחנה. but אז מ'קוקט אין די פסוקים it doesn't sound like it ווייל והתורה אמרה די תורה האט געזאגט ווען מ'שיקט ארויס די טמא'נע מענטשן ולא יטמאו את מחניהם א לשון רבים צוויי סארט מחנות תן מחנה לזה פאר די טמא מת די מחנה שכינה און מחנה לזה אז די זב זאל ארויסגיין פון מחנה לוויה so זיי גייען נישט ארויס פון די זעלבע מחנה מוז מען זאגן אז מחנה לוויה איז אויך דארט געווען ווי מ'גייט ארויסשיקן די זב. אמר ליה רבא, דער רבא זאגט אלא מאי okay, זאגסט אז מחנה שכינה געווען, מחנה לוויה געווען, so וועלכע גייסטו eliminate ן? מחנה ישראל לא הוה. קומט אויס, אויב אזוי, טאמער זאגסטו אז מחנה ישראל איז נישט געווען, נמצאו זבין ומצורעין משתלחין למקום אחד. דער זב און דער מצורע גייען אריינגיין אין די זעלבע, והתורה אמרה, די תורה האט געזאגט, בדד ישב, דער מצורע זאל זיצן אינגאנצן אליינס, שלא ישב טמא אחר עמו, קיין שום other flavor פון טומאה זאל נישט זיין לעבן אים, so מוז זיין ס'איז געווען א מחנה ישראל וואס פון דארט איז דער מצורע ארויס, נישט די אנדערע. אלא זאגט די גמרא לעולם כולהו תלתא הוו, אין אמת'ן אריין איז געווען אלע דריי מחנות, אמאי לא היו אלא שתי מחנות לקליטה, צו ראטעווען די רוצח אליינס, אין other words, בזמן משכן שילה איז געווען די מחנה לוויה, but it didn't have the power to save דער וואס האט געהארגעט בשוגג, ס'איז געווען א מחנה לוויה, but ס'האט נישט געהאט די special unique on base privileges אז מ'ווערט נישט out אז די קרוב, די ערי מקלט האט נישט קולט געווען at that point, so בדרך כלל איז די מחנה לוויה די ערי מקלט. דעמאלס איז ווייטער געווען, נאר נאכדעם איז געווען די ערי מקלט, but דעמאלס אין שילה איז נישט געווען די ערי מקלט. זאגט די גמרא בכלל פון די ברייתא נאר אין שילה איז נאר געווען צוויי מחנות, in other words די מחנה לוויה האט נישט געהאט די כח פון קולט זיין, איז משמע אבער די במדבר הוה קלטה מחנה לוויה אז אין מדבר האט עס יא געארבעט, right מחנה לוויה האט יא געקענט ארייננעמען די רוצח בשוגג. זאגט מיר אין יא, אזוי איז טאקע געווען, דו פרעגסט מיך א קשיא? יא, אזוי איז געווען, והא תניא אזוי האט מען געלערנט אין די ברייתא שטייט לגבי די רוצח בשוגג, ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה, שטייט לך, וואס מיינט לך? לך בחייך, אין דיין לעבן, בשעת דו ביסט נאך דא, in other words אין די מדבר וועט נאך זיין א ערי מקלט. דרש'נט מען ווייטער די לך גייט מען נוצן צוויי מאל, ושמתי לך מקום, און אויכעט לך מקום איז משמע מקומך, דיין פלאץ דארט ווי דו וואוינסט דער מחנה לוויה, דאס גייט זיין די ערי מקלט. אשר ינוס שמה מלמד שמגלין במדבר אפילו פאר מען האט באשטימטע שטעט איז אויך געווען די ערי מקלט אין אפעקט, אל היכן גולן למחנה לוויה that was די official פלאץ ווי מען איז אנטלאפן. מכאן פון דא האט מען ארויסגעלערנט פון די פסוק ושמתי לך מקום לערנט מען ארויס, אמרו האט מען געזאגט אז בן לוי שהרג א בן לוי ער איז דאך אין די ערי מקלט שוין ווי גייט ער לויפן? גולן מפלך לפלך פון איין שטאט פון איין מחנה לוויה צו א צווייטע מחנה לוויה פון ס'ווענדט זיך ווער ס'זאגט עס. אין ארטסקרול זאגט מען פלך לפלך but I appreciate your concerns, מ'וועט שוין קלאר ווערן נאך אביסל מ'וועט זען טאמער תוס' agrees with you. ואם גלה לפלכוי, פלכוי אדער פלכוי? האט מען שוין געזען. so טאמער איז אנטלאפן אין זיין שטאט from one neighborhood to the other, פון קאנקארד צו פארשעי, פלכוי קולטוי, פלכוי קולטוי האט עס יא געכאפט. אז מ'קוקט דא אריין אין תוס' perfect ראביי מינצלעס, איז פלכוי קולטוי זאגט דא דער קליינער תוספות, קוף דגישה. בנחמיה כמו נסך נסכוי. וואס זאגט ער דא? קבלה? ראשי תיבות? okay, so לאמיר זאגן אזוי. so איז אינטערעסאנט די תוספות, תוספות גייט אריין לכללי דקדוק שלא כדרך התוספות. ער שרייבט מען דארף עס רופן פלכוי, אזוי ווי מנסך change צו נסכוי. די חידוש איז מיט דעם, even though ס'איז נישט קיין פסוק, ס'איז א אראמישע ווארט, אבער מיט דעם אלעם שטייט אזוי. איז די פנים מאירות מעורר לויט דעם, ווען די לעצטע אות איז א ענדע כ', דעמאלס איז עס א כ', א ענדע כ'. טאמער איז דא עפעס א אות, למשל נסך, נייסעך, יא, איז די ענדע כ' איז נישט מיט א כ'. אויב ס'דא נאך א אות נאכדעם, וועט עס זיין א כ', נסכוי, נסכוי יין רביעית אין, דעמאלס דארף עס זיין מיט א פינטל אינעווייניג. so אויב אזוי ביי ברכת השחר דארף מען זאגן כל צרכי. right? ווייל ס'איז מיט א י' נאכדעם, דארף מען לכאו' מלך העולם זאגסטו מיט א כ', ווייל דאס איז די לעצטע ווארט, די ענדע כ'. ווען ס'דא א אות נאכדעם זאגט מען מלכי, מלכוי, און פארשידענע אנדערע משלים. האט איינער עפעס א חכם געוואלט מעורר זיין, אז אלעמאל ווען מ'רעדט אראמיש based אויף תוספות דארף מען זאגן בדקדוק אזוי ווי ס'שטייט דא, די ריכטיגע לשונות, די ריכטיגע נקודות. so ווען מ'זאגט זמירות, ראביי מינצלעס help me out, שבת זאגט מען אתקינו סעודתא דארף מען זאגן אתקינו סעודתא. יא לכאורה. דאס איז אראמיש. נאכאמאל, לויט וויאזוי מען זאגט דא, נאר מ'דארף זאגן אתקינו סעודתא, מען דארף מדקדק זיין זייער שטארק. so אויב אזוי ווען דו זאגסט גמרא דארפסטו זאגן גמרא. רב פפא, רב פפא, right? און גייסט גיין אזוי ווייטער אין אלע סארט נעמען, ס'דארף זיין פונקטליך אזוי. לכאורה דארף מען לויט די תוספות דארף מען מדייק זיין אפילו אויף אראמיש. זאגט רבי דוד שמואל אזוי, א ווארט וואס ס'קומט פון לשון קודש, און מען change ט עס, מען convert עס slightly צו אראמיש, זאלסטו מדייק זיין as well. א ווארט וואס איז א אראמישע ווארט completely, איז נישטא די אלע יסודות. די תוס' כאפט אן ווערטער וואס שטייט אין פסוק and it was somewhat converted יונגליש, יא מען האט גענומען ווערטער מען האט עס אריין גע blend ט, די סארט ווערטער דארף מען מדייק זיין, but א completely א אראמישע ווארט דארף מען נישט. We're good? געוואלדיג, okay. Yes, listen. ס'איז געווען ניטל די וואך, האט מען געהאט צייט פאר דעם, וואס מעג מען ניטל? מאי קרא, וואס איז די מקור צו די פסוק אז אויב עס די איז אנטלאפן פון זיין פלך, אדער פלך, צו זיין פלך, פון זיין פלך צו זיין אנדערע פלך איז די לוי okay? אמר רב אחא בריה דרב עוקבא ווייל שטייט אין פסוק כי בעיר מקלטה, מקלטה, נישט מחלטה, בעיר מקלטה ישב זאל ער זיצן, בעיר שקלטתו כבר, in other words ווי ער האט שוין געהאט real estate פון פריער, ער האט דארט געוואוינט פריער דארט קען ער גיין, in other words בדיעבד קען ער בלייבן אין זיין שטעטל איז אויכעט גוט. שטייט אין די משנה, באו לגלגל הותרו הבמות, מען האט מתיר געווען די במות. תנו רבנן האבן געלערנט אין תוספתא א ברייתא, כל נדר ונדב, א נדבה אדער א נדר'דיגע קרבן, ס'איז נישט קיין חוב, היה קרב בבמה האט מען געקענט מקריב זיין אפילו אין די back yard א private במה. א קרבן שאין נדר ונדב, in other words ס'איז א קרבן חובה, אין קרב בבמה האסטו נישט געקענט מקריב זיין אין א במה. יעצט מנחה און נזירות וואס זענען offered קרבנות, right? קיינער צווינגט נישט איינער צו ברענגען א מנחה, קיינער צווינגט נישט איינער צו ברענגען א נזירות. איז קריבין בבמה קען מען אויך מקריב זיין אין במה, אפילו א במה קטנה, דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים, לא קרבו יחיד, די קרבנות האט מען נישט מתיר געווען בזמן היתר הבמות, די private citizen קרבנות, אלא עולת ושלמים בלבד, די only private קרבנות וואס דו מעגסט ברענגען איז נאר א עולה אדער א שלמים, אבער נישט קיין נישט קיין מנחה אדער נזירות. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, כל שהציבור והיחיד מקריבין באוהל מועד שבמדבר, יעדע קרבן וואס מען קען מקריב זיין אין די אוהל מועד אין די מדבר, מקריבין באוהל מועד שבגלגל. In other words, אויף א במת ציבור, א public ציבור, א public במה, האסטו געקענט מקריב זיין any קרבן, just like מען האט געטון אין די אוהל מועד אין די מדבר. קומט אויס, חוץ פון די קרבנות ציבור וואס מען ברענגט regularly אויף די במת ציבור, אפילו בזמן היתר הבמות, האט מען אויך געקענט ברענגען אויף די במת ציבור אפילו קרבנות יחיד וואס זענען נישט מקריב אויף א במת יחיד. נאר דאס נישט אזוי ווי ר' מאיר און חכמים האלטן אז קרבנות יחיד קען מען קיינמאל נישט ברענגען קיין במת החטאת און אשם קען מען נישט ברענגען אפילו ביי במת ציבור. ניין, private קרבנות אויף די גרויסע במה האסטו יא געקענט ברענגען. און מה בין אוהל מועד שבמדבר לבין אוהל מועד שבגלגל? ווילסט זיך ווען ווי איז יא געווען א חילוק צווישן אוהל מועד און מדבר צו אוהל מועד און גלגל? אוהל מועד שבמדבר לא היו מותרות איז נישט געווען די במות יחיד מותר, אוהל מועד שבגלגל היו הבמות מותרות איז די private במות יא געווען מותר. In other words, ס'נישט געווען קיין חילוק וועלכע סארט קרבנות מ'האט מקריב געווען אין די משכן צווישן די צוויי תקופות, די חילוק איז לגבי די במות יחיד וואס מ'האט געקענט ברענגען. ובמתו שבראש גגו, אין די private במה וואס מ'האט געהאט אין די backyard, לא היה מקריב עליה אלא עולת שלמים, נישט קיין מנחה, נישט קיין נזירות, די זאכן האט מען נישט געקענט ברענגען. און מיט דעם איז רבי יהודה מסכים צו די חכמים וואס מ'האט דערמאנט אויבן, אז מ'האט נישט געקענט ברענגען די קרבנות אן די private במה. חכמים אומרים, די חכמים זאגן כל שהציבור מקריבין באוהל מועד שבמדבר, whatever די ציבור האט געברענגט אין די אוהל מועד אין די מדבר מקריבין באוהל מועד שבגלגל, אויף די במת ציבור אן די public מזבח. וכאן וכאן, סיי די במת יחיד און סיי די במת ציבור אין גלגל, לא קרבו יחיד אלא עולת שלמים בלבד, האט מען נאר, די יחיד האט נאר געקענט ברענגען א עולה שלמים, אבער קרבנות חוב וחטאת און אשם האט מען נישט געקענט ברענגען אויף די במה פאר א יחיד אפילו אויף די במת ציבור, אפילו אויף די גרויסע מזבח האט מען אויך נישט געקענט ברענגען די private קרבנות. רבי שמעון אומר, ער דינגט זיך מיט די שיטות, און ער זאגט אף ציבור לא הקריבו, אפילו די ציבור האט נישט געברענגט די קרבנות ציבור אלא פסחים וחובות שקבוע להם זמן, נאר קרבנות האבן געהאט א scheduled time, א קרבן פסח אדער אנדערע קרבנות חובה קי"ז עמוד ב', וואס מ'איז מחיוב צו ברענגען certain זמנים, למשל א קרבן תמיד, א קרבן מוסף, דאס איז מען מחיוב צו ברענגען, אבער חובה וואס קומען וועגן א certain situation, א פר העלם דבר של ציבור אדער א סעודה פון עבודה זרה, ברענגט מען בכלל נישט אויף א במה, אפילו נישט ביי די גרויסע במה. פרעגט גמרא מאי טעמא דר' מאיר אז אויף א במת יחיד קען מען ברענגען נאר נדר ונידב, מנחות און נזירות, נישט חטאת און אשם, דאמר קרא ווייל סשטייט אין פסוק לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש כל הישר בעיניו, דרש'נט מען אמר להם משה לישראל האט משה רבינו געזאגט פאר כלל ישראל כי גליתי לארץ ווען עטס גייטס אריינגיין אין ארץ ישראל, in other words די ערשטע 14 יאר, די יארן פון כיבוש און חילוק, גייט זיין מותר מקריב זיין אויף א במה, איז נאר ישרות תקריבו, זאל מען נאר מקריב זיין די קרבן וואס איז ישר בעיניו, וואס ער האט מנדב געווען, ער האט געמאכט א נדר on his own, אבער חובות לא תקריבו, די חובות זאל מען נישט מקריב זיין. אזוי אויך מנחות און נזירות ישרות נינהו, are considered אזוי ווי at your own whim, at your own choice, so even though ער איז שוין יעצט א נזיר, ער איז מחיוב עס צו ברענגען, אבער די גאנצע נזירות איז א שטיק נדבה, אויב אזוי ביסט נישט מחיוב אין דעם, דאס קענסטו נישט מקריב זיין. און ממילא קענסטו זיי מקריב זיין נזירות מנחות נזירות ישרות נינהו איז considered ישרות און ממילא קען מען זיי מקריב זיין אויף א במה. ורבנן האבן נישט מקריב געווען פאר יחיד נאר עולת ושלמים אליינס נישט קיין מנחות און נזירות ווייל זיי האלטן אין מנחה בבמה, מען גייט עס ארויסלערנען ווייטער פון פסוק מען קען נישט ברענגען קיין קרבן מנחה אויף א במה. נזירות חובות נינהו זיי האלטן דאס הייסט א חובה, לשיטתם הייסט עס נישט אז דער נזיר האט מנדר געווען געמאכט א נדר פאר די קרבנות ער האט מנדר געווען ער גייט זיך אפשיידן פון וויין. יעצט by default איז צוגעקומען די חוב די אנדערע קרבנות ממילא קען מען דאס יא צו קען מען דאס יא מקריב זיין. אין גמרא שטייט א ס'דא אזא זאך אז איינער איז מנדב קרבנות נזירות פאר זיין חבר די נזיר, right? למשל אז די נזיר האט נישט קיין אייגענע געלט האט מקבל געווען נזירות ער האט נישט קיין געלט פאר די קרבנות ער האט נישט געטראכט ס'גייט קאסטן אזויפיל געלט inflation shot up קען ער א צווייטע עס מנדב זיין. די גמרא אין ירושלמי אין פרק ז' די ברכות הלכה ב' ברענגט ער, ס'איז אמאל געווען 300 נזירים וואס זענען ארויפגעקומען פון פון גלות פון חוץ לארץ, זיי האבן נישט געהאט קיין געלט פאר די קרבנות, איז ינאי המלך איז געווען קעניג דאמאלס, שמעון בן שטח איז געווען זיין שוואגער, so האט שמעון בן שטח געזאגט צו זיין שוואגער ינאי המלך, חצי חצי עלי וחצי עליך, let's split it, fifty fifty, דו נעם 150 נזירים, נעם care פון זייערע קרבנות, איך וועל care נעמען פון מיינע 150, און they had a deal, זיי האבן מסכים געווען. פארשטייט זיך, ינאי האט געשריבן א טשעק, געצאלט פאר די 150 קרבנות. שמעון בן שטח האט געטראפן א פתח חרטה, ער האט זיי מתיר נדר געווען, און ער האט צושטערט די גאנצע נזירות, he didn't have to write any checks. דער לשון איינער פארשטייט זיך א גוטע נשמה האט דערציילט לשון הרע פון ינאי המלך, אז זיין שוואגער אלץ מערער אים, אז שמעון בן שטח אלץ מערער אים, און ער האט זיך געפטר'ט פון די גאנצע commitment. ינאי איז געווארן זייער upset, און אויף אזוי ווייט אז שמעון בן שטח האט געדארפט אנטלויפן. אביסל שפעטער האט ער אים צוריק געברענגט, אין מכאן מקומו להאריך די גאנצע השתלשלות הדברים, ער פרעגט אים, למה רימיתני, פארוואס האסטו מיך אויסגענארט, אונז האבן געהאט א deal, why did you take advantage מיר, האסט מיך געמאכט צאלן, דו ביסט אנטלאפן, שמעון בן שטח געזאגט, ס'איז דא נאך א פסוק, כי בצל החכמה בצל הכסף, א פסוק אין קהלת, די חכמה קומט צוזאמען מיט געלט, דו האסט דיך, וואס דו האסט געטון מיט דיין געלט האב איך געטון מיט מיין תורה, דו האסט באצאלט און איך האב געטראפן מיט מיינע פלפולים א וועג א חרטה, און ממילא בין איך, בין איך, that's how I got out. האט ער געפרעגט אויב דו האסט אזא קלארע מהלך, וואס ביסטו אנטלאפן, why were you so scared, האסט דאך א גוטע תירוץ. האט ער געטראפן נאך א פסוק, די פסוק זאגט, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם, ווען דו זעסט ס'איז א הייסע זמן, באהאלט דיך, חבי כמעט רגע, wait, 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 hide, get out of sight, ער האט זיך בארואיגן, דעמאלטס קען איך זיך, I could reason with you, בשעת מ'איז אין כעס איז nobody to talk to, stay away and just stay safe. אמר שמואל, וואס איז מחלוקת פון די חכמים מיט ר' מאיר, לגבי די קרבנות פון די נזיר, so אמר שמואל מחלוקת בחטאת ואשם, ביי די צוויי קרבנות פון די נזיר, לויט ר' מאיר הייסן זיי אויכעט ישרות הנדבה, לויט די חכמים הייסט עס א חובה. אבל בעולת ושלמים, ווען מ'רעדט וועגן די עולה און די שלמים, דברי הכל ישרות נינהו, ישרות נינהו, זיי זענען considered ישרות, און ממילא וקרבה קען מען זיי מקריב זיין אויפן במה. מותיב רבה האט רבה געפרעגט א קשיא אויף שמואל, ס'האט מ'לערנט אין די ברייתא, חזה ושוק, ובתרומת לחמי תודה, די חזה און די שוק און די תרומת פון לחמי תודה, נוהגין בבמה גדולה איז applicable נאר ביי במה גדולה, ואין נוהגין בבמה קטנה. די reason אויף דעם איז ווייל מ'דארף זיי אויפהייבן מיט א תנופה, ס'שטייט דארטן ביי די תנופה לפני השם, לפני השם מיינט ביי די משכן און נישט ביי די private citizen, נישט ביי די משכן פון די, נישט ביי די במה פון די יחיד. אבער היות די ברייתא האט דערמאנט נאר די חזה ושוק, די תרומת לחמי תודה איז משמע he left something out מיט א כוונה. ואילו הזרוע בשיילה וואס מ'געט פאר א כהן פון א איל וואס איז שיירה האט ער עס אויסגעלאזט און ער האט נישט געזאגט ס'גייט נישט אן ביי במת יחיד even though דארט שטייט אויך לפני השם איז משמע לויט די ברייתא די איל נזיר האט מען נישט מקריב געווען בכלל אויף די במה that's why it wasn't mentioned. איז אזוי, אי אמרת בשלמא בעולה ושלמים פליגי אז די חומרא מאיר דינגען זיך ביי די עולה און שלמים פון א נזיר, אויב מ'קען עס מקריב זיין ביי במה קטנה ביי א private במה, הא מני ווי וועם וועט גיין די ברייתא? רבנן היא, זיי האלטן אז די שלמי נזיר קען מען נישט מקריב זיין בכלל אויף א במת יחיד און ממילא האט מען נישט דערמאנט בכלל די זרוע בשיילה צווישן די זאכן וואס גייען נישט אן ביי די במה קטנה היות די גאנצע קרבן גייט נישט אן ביי די במה קטנה. אבער אלא אי אמרת בחטאת ואשם פליגי אויב דו זאגסט ר' מאיר און חכמים דינגען זיך נאר לגבי די חטאת און אשם פון א נזיר און די עולה און שלמים זענען זיי מודה אז יעדער איז מודה אז מ'קען עס מקריב זיין אויף א במה קטנה, דעמאלס הא מני ווי וועם גייט דער ברייתא וואס האלט אז די איל נזיר האט מען בכלל נישט מקריב געווען אויף א במה, לויט וועם גייט עס, וועלכע שיטה האלט עס? נאר וואס דען גייט מען מוזן זאגן די עולה און שלמים מיט דארט איז די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים, און די ברייתא גייט גיין אזוי ווי די חכמים. זאגט די גמרא וועגן די קשיא, אלא איתמר, הכי איתמר, אמר שמואל, מחלוקת, די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים איז נאר בעולה און די שלמים פון די נזיר, ר' מאיר האלט די קרבנות זענען גערעכנט ישרות, לויט די חכמים זענען זיי considered אזוי ווי א חוב, אבל בחטאת ואשם, ביי די חטאת און אשם פון א נזיר, דברי הכל חובות נינהו איז יעדער איינער מודה ס'איז א חוב ולא קרבן ממילא קען מען עס נישט מקריב זיין אויף א במה קטנה. אמר מר, האבן געלערנט אין די ברייתא, וחכמים אומרים, די חכמים האבן געזאגט, כל שהציבור מקריבין באוהל מועד, באוהל וכו', יעדע איין, יעדע קרבן וואס די ציבור האט מקריב געווען אין די אוהל מועד אין די מדבר, האט מען מקריב געווען אין די אוהל מועד פון גלגל. מאי טעמא דרבנן, מאי טעמייהו דרבנן וואס א יחיד קען נישט מקריב זיין חובות אפילו ביי במת ציבור, אפילו אויף די גרויסע מזבח די גרויסע במה, אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק, איש הישר בעיניו יעשה, איש מיינט ישרות, אלע יחידים ישרות הוא דליקריב, קענען זיי מקריב זיין נאר זייער וואס זיי ווילן, פון זייער גוטסקייט פון די goodness of the heart. אבער חובות לא ליקריב, די וואס זענען מחיוב צו מקריב צו זיין, דאס זאלן זיי נישט מקריב זיין, וציבור אפילו חובות ליקריב אבער די ציבור קען יא. so דער פסוק איז מגביל די מקריב זיין אויף די במות פאר ישרות, רעדט נישט וועגן די ציבור נאר מען רעדט וועגן א private ציבור נאר וועגן איש. רבי יהודה האלט אז די יחיד קען אויך ברענגען די קרבנות קי"ח עמוד א', די יחיד קען יא ברענגען קרבנות חובה ביי א במה גדולה, וויאזוי גייסטו לערנען פשט אין פסוק הישר בעיניו יעשה, אמר לך רבי יהודה וועט ער זאגן כי כתיב ווען שטייט הישר? דעמאלס איז א בעיניו הוא דכתיב, אין other words נאר לגבי די במה קטנה, וואס דו קענסט ברענגען ווי דו ווילסט נאר wherever ס'געפעלט אים פאר די אויגן בעיניו wherever ס'געפעלט אים, דארט איז געזאגט געווארן אז ער קען נאר ברענגען ישרות which איז volunteer קרבנות נדר און נדבה. אבל בבמה גדולה ווען מ'רעדט וועגן די גרויסע מזבח, די גרויסע במה אפילו חובות נמי ליקריב קען די יחיד אויך ברענגען זיינע חובות בבמה גדולה ווייל שטייט נישט דארטן די guidelines די restrictions פון ישרות. פרעגט די גמרא אויב אזוי אלא אויב אזוי וויאזוי גייט רבי יהודה מפרש זיין די הישר דווקא לגבי בעיניו ביי די במה קטנה? הא כתיב שטייט דאך אין פסוק איש וואס דו דארפסט נישט האבן ממעט זיין מקריב זיין חובות ביי במה קטנה. לכאורה לאו למימרא לכאורה גייט מען זאגן אז דאס מיינט צו זאגן די איש ישרות הוא דליקריב דער איש קען מקריב זיין נאר ישרות נאר volunteer קרבנות אבער חובות לא ליקריב אפילו נישט ביי במה גדולה דער private citizen קען אפילו נישט ברענגען קרבנות חובות זיינע קרבנות חובה אפילו אויף די גרויסע מזבח. אויף די גמרא לויט רבי יהודה הלכתא זאגן כי כתיב איש ווען ווען שטייט די ווארט איש להכשיר את הזר צו מתיר זיין די זר פאר די עבודה ביי במה קטנה אין other words די איש מיינט נישט קיין יחיד נאר עס קומט מרבה זיין יעדע איש אז אפילו א מענטש וואס איז נישט קיין כהן קען אויך טון די עבודה ביי במה קטנה. פרעגט די גמרא זר אז ער קען טון ביי במה, מוזרק הכהן את הדם על מזבח השם פתח אוהל מועד נפקא, די פסוק זאגט ווען דארף זיין exclusively די עבודה נאר מיט א כהן, על מזבח השם, but ווען די private citizen טוט אויף זיין במה קען אפילו א ישראל עס טון ס'פעלט נישט אויס דווקא א כהן, מ'דרש'נט אין תורת כהנים אז עס דארף זיין א כהן ביי פתח אוהל מועד און נישט ביי במה קטנה ווייל ביי במה קטנה איז מותר אפילו מיט א זר מיט א עבד, די ספרא לייגט צו אפילו גרים ונשים קענען טון אויף די private מזבח אויף די private במה. אויב איז די כהן דארף זיין דווקא ביי די גרויסע מזבח. ענטפערט די גמרא לויט רבי יהודה היות שטייט וזרק הכהן פתח אוהל מועד, וואלט איך נישט געוואוסט מכשיר צו זיין א זר א ישראל זאל עס קענען טון. קען זיין נאר טייל אידן, וועלכע? מאי די טעם איך וואלט געוואלט מיינען ס'דארף טאקע נישט זיין קיין כהן, אבער ליבעי קידוש בבכורות כמאי קרא, we're going back to the original rule, אזוי ווי ס'איז אמאל געווען די בכור זאל קענען טון אויף א במה, ס'מוז זיין א בכור, אבער א ישראל די דריטע קינד קען נישט. משמע לאזט דאך די תורה אין איש, יעדע איינער אפילו איינער וואס איז נישט קיין בכור און אפילו א א ישראל קען אויך טון די עבודה ביי במה קטנה. זאגט די גמרא חכמים וואס שטייט דא ביי די ענד פון די ברייתא שטייט כאן וכאן בבמת ציבור בבמת יחיד לא קרבו שום קרבן פון א יחיד נאר עולה ושלמים בלבד. פרעגט די גמרא היינו תנא קמא, די חכמים פון אנהייב די ברייתא זאגן די זעלבע זאך, זיי האבן געזאגט אז ביי במה לא קרבו יחיד אלא עולות ושלמים בלבד, ווי איז די מחלוקת? אמר רב פפא אדער פפא וויאזוי רב מינצל האט געוואלט זאגן, אמר רב פפא קרבו נסכים במדבר איכא בינייהו, די חילוק גייט זיין טאמער מען האט געגאסן נסכים אין די מדבר אדער נישט, לויט די ערשטע חכמים האט מען נישט מקריב געווען קיין נסכים אין די מדבר, לויט די לעצטע חכמים האט מען יא מקריב געווען, דאס האבן די חכמים האחרונים געזאגט, כל שהציבור מקריבין באוהל מועד שבמדבר, מקריבין באוהל מועד שבגלגל, בפשטות איז עס איבעריג ווייל זיך צו דינגען אויף רבי יהודה לגבי די יחיד האט מען נישט געדארפט דערמאנען די ציבור בכלל. נאר ער דערמאנט די ציבור צו לאזן הערן אז בשעת זיי דינגען זיך אויך אז מיט דעם דינגען זיי זיך אויך אויף די original חכמים, לשיטתם האט מען מקריב געווען אין די מדבר נסכים און אין גלגל האט מען אויך אזוי געטון ביי במה גדולה וקטנה האט מען אויך מקריב געווען נסכים. די פרשה שטייט וירא מלאך השם אליו בלבת אש בלבת האש מתוך הסנה. so איינע פון די יסודות ווי א ערליכע איד לעבט איז צו וויסן ס'איז נישטא קיין זאך וואס הייסט טבע, נאר יעדע זאך וואס געשענט איז דא א השגחה מיוחדת, השגחה פרטית, ווי אזוי ס'זאל געשען, פארוואס ס'זאל געשען, צו וועלכע מענטש ס'זאל געשען, nothing happened by accident, און ווען א מענטש לעבט אזוי, טאמער חס ושלום איז דא עגמת נפש, נעמט עס נישט אזוי צום הארצן, ער ווייסט ס'קומט פון אייבערשטן, נישט ווייל ס'דא עפעס א טעות, ער האט געמאכט א mistake, ער האט א שלעכטע מזל, ניין, אלץ איז מיט א פונקטליכע חשבון, אלץ האט א reason, אלעס דארף אזוי זיין. די קדושת יום טוב זאגט אז עס איז מרומז אין פסוק, שטייט אין פסוק וירא מלאך השם אליו, דא איז מרומז די מידת הרחמים, מלאך השם, די מלאך פון יוד קיי וו קיי, די מידת הרחמים, אפילו ווען ס'איז בתוך לבות אש אין א פלאם פייער די מידת הדין. ווי אזוי איז אריין די מידת הרחמים אין די לבות אש? מתוך הסנה. לאמיר קוקן אויף די אותיות וואס איז דא אינמיטן פון די ווארט הסנה, האסטו א סמך און א נון, די אות נס. אלעס איז מעשה ניסים, אלעס איז מיט השגחה פרטית, ס'איז נישטא אזא זאך ווי טבע, on that note, sorry for the short שיעור, thank you for listening and have a wonderful שבת.